Ouais yo les gars, c'est Vision, donc juste avant la vidéo commence, merci pour les 800 subs, ça fait super plaisir. Donc je vous avais pub mon pote Gaiby, donc il live sur Twitch, il fait du Fortnite, du CSGO, voilà, il fait tout. Donc allez le suivre, ça lui fera super plaisir. Bref, moi je vous laisse sur ce bon visionnage. Sweet 23 hit the chateau. Had a heart, man, I'm trying to get it back, dog. Trying to get it back, trying to get it back, trying to get it back. Ah, comment ça va? And I'm rich now. No excuse, you be acting like a bitch now. I gave you dime in the pool at the checklist. You wanna ring, ain't fucking with a necklace. I'm a fool for these things with the big butts. Homebody turns to a rich slut. Feel like I can't trust nobody even day one. Watch out for them snake ones. Sweet Betty today at the chateau. Had a heart, man, I'm trying to get it back, dog. Ah, désolé. Oh putain, dommage. Oui, j'ai pété des noms. Oui. Ah, c'est bon, c'est bon. Mais donne comment il va. J'y vais. Oui, Moi ça. Oh non, je me suis levé. C'est bon. J'arrive. Non. Oh non, je leur mets rien, gros. Il me demande. Ah, je débloque. Moi je suis en bas. Moi ça. Bon, allez. Ah bah, Voilà, ah, ouais. je suis mort. Ah non, dommage. En fait, j'ai parti que le dernier moment, du coup. Moi ça. Mon Dieu. Pour ça, j'ai pas de kill là. Oh, Oui, bonne idée. Bon, là, je l'aurais pas eu le kill, je me suis suicidé. Ah bah t'es Ah, que... je suis con là. T'es seul, bonne idée. Ah, je suis merguez. Moi je prends le jeu. On est 30 plus. Hein. oh, vas-y. Moi j'ai bête. Moi je suis mort. Oh, oh, oh,